Nzianmei Khristianmei kaguay ta Ravguangc zanc khou chaeng thuanc rui e. Asei aniu khang Ravguangc na gayliangmei tingmik tiilouna katuang lat katitna se king cham khang ai ruina YouTube channel khou meic gaymei khang heikumna lat katitna salou ni e. Sang tu hamh mak ge, dui puni de. Kumna katitna Ravguangc tuang lat hei tingmik tingmik khou aniu guay Khristian sw bammei thei layna, Khristianmei akhat sw nganvna ki Ravguangc tuang lat ta ti hei akumna lou khou tu, khatni Khristianmei akhat sw nganvna ki Khrista thei laymei khou aniu guay akumhmei ram tat tei khou tu twmei khou katitna heikumna salou ni e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina mei kandih khou tingkum 2000 hu thangc kamei bam dau, kaziap guay khou, kandih khou lungcna bammei kaguay khou, kathei laymei nunc khou, katuang pary kingna bammei nunc kaguay khou heikumna salou khwan e. Kandih kabam kathuic khou Ravguangc tuang gaychamv hei dincna tat tho. Kummei sa thei, ai katumna han guang dat puni di the na sa e. Aniu guay Acts, English khou, taanv rui 1 tuang kathek 7 khou ruina 8 ta heikumna zauc khou. Heikum sw khou nangniw Bumaengh Nthanmei khou ruina pumtan laa tow puni, Bumaengh Nthanmei nangniw ruc khou keyna bamlou puni. Heikum sw sa thei, Jerusalem khou nangniw guay ruina atuang sakhi sw puni. Jerusalem khou ta swluai the sa ta, Judia kapumna khou nangniw guay ruina atuang sakhi swna tat puni, atuang gaychamv dinc dauh tat puni. Judia ta luai the ta, Judia pang khou, Samaria khou nangniw guay dinc dauhna tat puni. Kandih kabam kathuic, kandih kun kathuic khou nangniw ruina atuang sakhi swna, atuang lat, atuang gaychamv dinc dauh tat puni e samei hei kamei na heikumna salou khwan e. Mei hei Poubauhmei Jisu Khrista mei kandih bam dau aniu guay khang tanliangmei, daicliangmei, gayliangmei taanv tiiloumei khou katuang gaychamv dinc dauh tat khang twmei hei the. Kalat dinc dauh tat khang, Poubauhmei Jisu Khrista thow cho, Ravguangc thow cho twmei khou aniu guay dinc dauh tat khang twmei hei Ravguangc na gayliangmei taanv swna aniu guay khang tiiloumei tuang taanv bam akhat the. Mei ta ti hei aniu guay ai pastor hamh mak ge, ai evangelist hamh mak ge, ai reverend hamh mak ge, ai catechist hamh mak ge, ai church leader hamh mak ge twna aniu guay rey rey nina bam khou tu sa tiki Bible khou heikumna khatsi salou mak khwan e. Catechist, pastor, reverend, evangelist, mission workers, nangniw langna khang de gaychamv dinc tat khang ta salou mak ge. Kummei sa tiki, you na salou e, mei kaguaynamei, mei kandih khou puanc patloumei kaguayna hei Ravguangc tuang sakhi sw khang e, Ravguangc tuang gaychamv dinc dauh tat khang e twmei hei Bible ruina than thiak thiakna dinclou e. Kummei zaeng khou ruina nang aniu guay Ravguangc mei akhat sw e thei, Ravguangc thei laymei sw e thei, Ravguangc na mpouh lu sw e sa thei, katuang lat hei sakhi gayna dinc dauh tat khang kage nai e samei la kumna salou ni e. Ndauhloumei 6 tuang kathek 1 le 2, Revelation chapter 6, verses 1 and 2 tei aniu guay zauc cham khou. Mei khou hei dinc kasuakloumei hamei sa thei, ndauhloumei khou aniu guay thaylou nimei thu, lat sa pi ganv khou sa ngachap ngachapna sa khidana kamheng tei kaling khang kumna heikumna saloumei khat nai. Puat akhat ta sa tiki, kamei na salou nimei puat thu baihmei ta bammei heikumhmei ta dei sa khidana ta sa e. Kumna sa ngachaploumei heikumhmei tuang lat bam pey ni nai khwan e. Mei khou tei lauziu na ta ruina rey liangmei tuang seal, the first seal, mei tei gangna laanc pat the. Laanc patmei ganv khou tabui how bo sa tiki, zauclou, takuanh baengmei how the. Takuanh baengmei tuang bammei kamei tei kabaanc khou ru khatni runa pay nai the. Bow and arrow, English khou sa the. Heikumna nai the, kum nganv ki kamei hei kandih kun kathuic ta kamei rih ngamna gut the, sa khwan e. Conquering, rih ngamna gut the, kalam nu kakhang pikhim, crown, pirun tiilou the, sa e. Kamei pirun nai ta hei tuang gaymei taanv hei, kandih hei kam ta ti hei kamei rih ngam gut the, sa e. Mei khou hei aniu guay thaylou nimei tabui dai sa tiki, Lamb, lauziu na sa ta Ravguangc na, Poubauhmei Jisu Khrista ta the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina mei seal, rey liangmei seal tei laanc pat rap khou takuanh baengmei how the, takuanh baengmei, baengmei samei tabui cho sa tiki, ntunmei, ravchaptatmei, nthuih thik thikmei ta tei phuanmei, baengmei ta sa the. Kumna ki takuanh, horse, sa thei tabui cho ki messenger, latdiumei ta sa e. Latdiumei, baengmei, nthuihmei, Ravguangc tuang latdiumei pu tei kabaanc khou bow and arrow, ru khatni ru pay, aniu guay thay the, ru pay kauh ganv khou katuk chamna tat e, zaengna tat mak ge ruhpey hei. Heikum swna kamei takuan hu khou dungc bammei tei takuan hei peyna pak tan the. Mei ta khang suang mbu rana nganvna ki katuang ruhna pey tei kapat pi khang sarinpui rang katumc katumcna kamei hei katuang taanv hei kum gut the. Mei khou tabui sa tuang dei sa tiki Ravguangc tuang taanv hei sarinna katumcna Khristian hei kandih nei kam dinlik khang twmei hei taw hei kumna bam the samei la kum salou ni e. Ndauhloumei khou ravdauhlou reymei khou tabui dei sa tiki Ravguangc tuang gaychamv hei heikumna sarinpui ram tat tatna dinc bam the sa. Taw tingmik tingmik khou Khristian gut bammei kasing hei sarinpui ram bu bu thauna bam tuang the. Kummei zaeng khou na nang aniu guay ke Ravguangc tuang gaychamv, Khristian tuang gaychamv hei dinc tat khang nai the. Nchumhmei Bible khou hyloumei tuang lat tei sa khang nai the samei kum salou ni e. Poubauhmei Jisu Khrista mei kandih bammei ganv khou kaziapmei siabo ganv 12 kamei kasiamh khwan e. Mei tangv ta kathei laymei nunc padik tu nai de. Kummei sa ki inner circle kamei ta diangmei ganv 12 kasiamh khwan e. Mei nunc zanc tei aniu guay thowkai khou how bo ke Mark 3 tuang 16 khou ruina 19 phau tei kaniw ganv 12 zanc hylou bam puni, details nai bam puni e. Mark chapter 3 verses 16 to 19. Mei khou ta zauc kai tei aniu guay how puni the. Simon Peter, Andrew, James, John, Philip, Bartholomew, Thomas, Matthew, James, Thaddeus, hamei ta Jude sameipu tei, khatni Simon, Kanaanmeipu, kumna ki, Judas Iscariot twmei tei Mark tuang lat bam khou nai bam puni. Kummei sa tiki Taanv Ruai Acts chapter 1 verse 13 pat dat pi ganv khou thu tabui nai bo ke Simon Peter, Andrew, James, John, Philip, Bartholomew, Thomas, Matthew, James, Simon, Matthias. Matthias twmeipu hei Juda phaan gang sinlinmeipu ta the. Jisu Khrista thei taimei tang thu Judas thu siabok sw dat mak khe. Kaphaan linmei na nuh mak khe ta Matthias ta linlou the. Kumna ki mei khou tei ruina bu ngana ki asei Paul tuang chaengluan, Mark tuang chaengluan, Lazarus tuang chaengluan hei ke aniu guay tina zauc khat khat kei puni kaganv tingsangna la hamh mak khe. Kumna ziapmei guay ruina Poubauhmei Jisu Khrista tuang siabok kaziap guay ruina akumhmei ramdin dinc tei kabo Poubauhmei Jisu Khrista ruina salou khwan e, nangniw guay hei Jerusalem khou atuang lam dinc ni de. Jerusalem lungc khou dinc luai the sa thei Juda kailuang khou country khou ta dinc ni de. Mei tu luai the Samaria khou dinc mak the kandih kun kathuic nangniw na atuang sakhi swna atuang gaychamv dinc tat puni de na salou khwan e. Asei aniu guay Manipur khou bammei, Assam khou bammei, Nagaland khou bammei, aniu kailuang kailuang khou bammei guay hei Ravguangc tuang gaychamv hei dinc daw pat the sa thei, kailuang khou ta dinc liklou the sa thei mathang mathang kumna pat khe khe puni. Kum zaeng khou na aniu guay kailuang khat thu Ravguangc tuang gaychamv dinc tat ni de ta aram kailuang ta muhlou nuh mak ge. First aniu tuang kaikhunc, aniu tuang kailuang ta ti hei Ravguangc tuang gaychamv dinc thau rey khang e. Khou ta dinc gayna dinclou the sa ta kailuang mathang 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 kumna dinc pat khe khe ngana kandih kun kathuic dinc lik tat khang aniu guay ke baanv guayna ta cham ni tuang the. Jisu tuang ziap guay le twna. Kumna Simon Peter sameipu tuang chaengluan hei zauc khou gayna thu Bible khou hylou mak khwan e. Kummei sa ke historian, history kathaymei dih ruan kathaymei nunc ruina heikumna hyloumei tuang lairik tradition khou aniu guay heikumna katina zauc kei kha kai khou Peter twmeipu hei England khou tat the, France khou tat the, Italy khou tat the, Rome khou gaychamv tei gang dinc the. Kumna ke kata ti hei akumhmei ram thei thei kan bo sa de ke kapy na changlingna cross khou painting kan e. Ai Poubauhmei Jisu Khrista akaipouc kumna ai thei khang biu mak ge, akaipouc thu kapy kauh heklouna kum thei ke ai thu hei tei biu mak ge, kum zaeng khou na ai thu changlingna swluailou dau ata thu na kumna cross tei changlingna katan beng kauh hei thu kapy na hei thu na kamei thei kan e. Ravguangc khang, Ravguangc tuang sakhi swmeipu, Ravguangc tuang lam khou sakhi sw tat pi zaeng khou na heikumna thei kan pi tuang the. Kumna ke mathang khou Andrew, Andrew sameipu hei taw taw sa thei Georgia samei country khou, Scythia samei kailuang khou ta gang the. Kumna ke Thracian, Russia mei country khou Thracian twmei tuang ta gang the. Kumna ke Greece kailuang khou Achaia samei kailuang khou gangmei ganv khou north western hei khou naimei dihpy hei thu, dihpy nei kailuang hei thu katina bem heimei hei thu naimei kailuang khou tei ka Achaia samei kailuang khou ta kata ti hei cross khou painting the. Kummei sa ke kata ti hei cross khou kum paintingmei tei ai thu X kumna kumna tung da rana ata thu swluailou dau na Poubauhmei Jisu Khrista ta thu heikumna cross khou lou the tei kata thu tung da rana X zam shape khou kamei hei thei kan e. Kamei hei ni Andrew hei ke Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv dinc tat pi zaeng khou na maansei nunc na heikumna Greece, Greekmei ruina heikumna swluai katuang the. James, kamei ruina Spain khou gaychamv dincna tat the. Spain khou gaychamv dinc tat ta tei nganvna ki kamei Jerusalem khou gang dahan the. Gang dahanmei ganv khou Herod Junior samei, Herod the Junior kamei hei guangc tuna bam khwan e Jerusalem kandih khou tei. Kum sw tina AD 44 kum 44 khou James ta ti hei kapi dang tapna swluai khwan the. Mei hei Jisu tuang sibuaklung khou, Jisu tuang ziaplung khou, Jisu tuang gaychamv lam khou thei reyliangmei, reyliangmei swna swluai kanmei martyr, first martyrdom sa e, James ta ti hei reyliangmei swna swluai kan e. Mathang khou John the Beloved, Poubauhmei Jisu Khrista ruina nzianmei John, Gospel John hymei, John 1, 2, 3 na tadin hymei khatni ndauhloumei hymeipu John, nzianmei John, kamei hei maansei azuh ruina rai riu gang kan e Asia Minor, taw sa ta Turkey khou, meic kailuangc khou ta kamei hei gaychamv gang dinna bam the. Maansei azuh ruina Poubauhmei Jisu Khrista cham tei kamei kaniw guay kingzih tina, mei mei ta ti hei, John ta ti hei swluai khang de ta rai riuna, thau khenglai taimei khou bat blak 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 bam khou pat kei ruina gumlou the. Thei khwang the, lapat ta thu kahuay bai khwang the ta, lan pat dat bam khou rav khat si swmei kahu khatna si kaw nungclouna kamei tei thau bat blak blak bam ra khou kamei dungc bam the. Ramh sw mak kum ramhna, lapat thu kabam mak khe ta, thei ni thu hamh mak khe ta lapat the. Patmos tuang pukakdi khou, Aegean Sea duipui khou tei nganvna ki heikummei bam ta lou ta mei tektu tiilou nimei mak khe twna kamei thei kani tuang the. Mei bam ta duipui lungc ta lou thu, pukakdi khou ta lou thu twna lou tei ka the. Mei pukakdi khou ta bammei ganv khou Sabbath tingmik khou Ravguangc rui na kata kachu gang tina, Bumaengh Nthanmei rui na kachu gang tina, gayliangmei nkhamhmei ganv khou tabui pat puni bo twmei gayliangmei gaychamv, tingsaengzaeng tuang gaychamv Ravguangc rui na kakhou dawlou khwan e. Kum sw tina asei nang aniu guay Ravguangc gangzay ni khou heikumna pat puni twmei nang taw aniu guay thay bam tuang the. Kamei hei natural death, katingkum tangcna panty lungsingna lungcna thei kameipu, Jisu tuang sibuaklung khou kaziaplung khou maansei khatna rui si swluailou mana karana ganvthau kaina thei kamei tei khou John rana de samei kum salou ni e. Mathang khou Philip, Philip twmeipu hei Samaria khou gang the, Turkey khou gaychamv tei gang dinc the, kum nganvna ki Turkey khou thei kan the Philip ta kiu. Bartholomew sampu hei India khou ni ganglou e sa e, kumna ki Georgia khou kan kamei tatlou e sa e. Kum nganvna ki kata painting na swluai kamei hei Armenia samei kailuangc taw sa ta mpeyna Islam nunc Muslimmei gayna lung, gayna lung makmei kailuangc the. Mei pi tuang kailuangc khou ta ti hei kata painting na swluai khwan the, chau thengna tuang the, crucify chau thengna kata swluai khwan the. Na Thomas sameipu hei aniu guay thay the, Thomas ta ti hei Hindumei amu priest rui na swluai e ta sa e. Kumna kamei hei India gang mak pi ganv khou Iran khou, Syria khou, Syria khou gaychamv tei ding nganv ding nganv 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 ki India khou gang tuang the, Tamil Nadu khou gang tuang the, Kerala khou gang tuang the, kum nganv ki kata hei heikumna swluailou kan the. Tanzuan rui na phialuailou the ta sa e, Hindumei amupu tei rui na. Matthew, dih kha kakhamei tax collector Matthew twmeipu hei Iran khou gang the, gaychamv tei dinc the, Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv tei dinc the. Kum nganv ki kata Cyrus samei tun Tehran kailuangc khou, Cyrus samei kailuangc lau na khou kata swluailou kan the, Matthew ta ti hei. James hei na, Alphaeus napu mpouh James twmei hei Jerusalem khou kata ni tauhbung kuamluailou kan the, tauh kuamluailou kan the. Kata ti hei Ravguangc tuang gaychamv dinc pi zaeng e, heikumhmei ta ti hei Ravguangc khang na theiloumei nunc the. Katang khou Thaddeus, Bible khou Jude tw bammei ta, kamei na Syria samei kailuangc khou, country khou ta ti hei kamei ni theilou kan the, katuang Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv dincna maansei azuh na heikumna swluai kan the. Simon the Canaanite, Canaanmeipu Simon, mei hei sa tei, taw kan sa tei, insurgent, underground tu kum tuang e. Simon the Canaanite, meipu hei tabui sw rui na kamei Zealot twna sa e mei ganv khou thu. Tabui sw khang kamei heikumhmei government ta nuna mei tuang nhum namei ta bam tuang cho sa tiki, karamh kailuangc khou tei Rommei rui na guangcdic sinna heikumna tat thau pi ganv khou, aramh kailuangc khou Rommei rui na guangcdic sin nuh mak ge, ngam sin nuh mak ge, aramh kailuangcmei thu Jihudimei khang na de, anu lang na de, nganvna ki kamei Rommei saswan ta, gazanmei ta kamei athung tuang e. Kummei sa ki heipu tei kalung kalai nganv ki Jisu Khrista tuang ziapmei sw khwan the. Jisu Khrista tuang ziapmei akhat sw nganv ki kamei Jisu Khrista thei datmei tang, ringcthauna tat dat kanmei tang, Jisu tuang gaychamv, charynmei tuang gaychamv hei tabui tabui kailuangc khou dinc tatlou bo sa ki, Egypt khou dinc tatlou the, Libya khou dinc tatlou the, British kailuangc khou, England khou dinc tatlou the, Carthage city khou dinc tatlou the, Iran khou dinc tatlou the, kum nganv ki Babylon, Iraq kailuangc khou gangna kata hei swluai kan the. Akumhmei ram swluai swluai bo ki, horai ruina kata ruamcluai khwan e. Simon ta ti hei Ravguangc tuang gaychamv dinhmei zaeng khou na heikumna rairiuna swluai tuang the. Matthias, Judas Iscariot phaan silinmeipu Matthias tei na kum bo ki, Georgia kailuangc khou ni kamei gaychamv dinc ta the, Russia kailuangc khou ni gaychamv dinc ta the, Jerusalem khou gang da hei nganvna ki tabui sw bo ki kata taubung kuam the, taubung kuam luailoumei na hamh nganv ki pian mak lang langna kapi dang tap kan e. Heikumhmei Matthias ta kian Ravguangc khang gaychamv dinc ni de twna kazak patmeipu the. Bumaengh Nthanmei ruina padikmeipu the samei kum salou ni. Paul, champion of the gospel, gaychamv dinhmei khou champion ringh ngammeipu Paul, Gentilemei khou kaina angamna kapeng kan naina kapumtan naina dinc tei kameipu. Hei thu sa bam tina kailuangc zanc hei salikna ngam thay na hei kummei ki men swmei khou, Greece kailuangc khou, Turkey khou, Spain khou, Rome khou heikumna Ravguangc tuang gaychamv hei charyn pi ram dinc dinc tei kan e. Kumna historian hun theilayna tabui sw bo sa ki, AD 67 kum 67 khou kapi dang tap kan e, heikumna hylou e. Mark, Poubauhmei Jisu Khrista tuang kaziap thu hamh mak ge. Kummei sa ki Paul thei lei zuanmei the, Mark hian. Kumna Alexandria kailuangc khou Egypt khou gang the, Venice samei kailuangc khou Italy khou kamei gangna gaychamv dinc the. Tabui swmei ram thei thei bo Mark hei tiki kagang khou riang rinlou nganvna ki, kasuilou nganvna ki, takuan ting khou dungcna thekna, Mark ta ti hei kailuangc thek kaning thek kaningna heikumna swluai kan e samei tuang historian nunc ruina history khou heikumna hylou e dih ruan tuang pary khou. Lazarus, zaeng padeih thei tangmeipu ta Poubauhmei Jisu Khrista ruina tiringcthau rou dai kamei, Mary khatni Martha tuang kapuning. Poubauhmei Jisu Khrista ruina zianmei Bethany kailuangc khou ruina gangmei Lazarus, Cyprus, Kaichian samei kailuangc khou Ravguangc tuang gaychamv dincna, mpeyna dinc tei kan e. Ravguangc ruina taloumei taanv ta thuanc ku thayna heikumna dinc tei kan e. Nang asei aniu guay khang ni Poubauhmei Ravguangc ruina, Go, light the world. Kandih pum hei, kandih kun kathuic hei Ravguangc tuang gaychamv ruina kariu tigana tat de twna salou khwan e. Matthew khou hyloumei tuang lat bam ta, You are the light of the world. Nang hei mbaanv tuang gaanhmei riu khou thi de. Zinghmei khou meic nunc ta tii tat la ri thu, gaanhmei khou tat thu de na heikumna salou the. Gaanhmei khou tii tat khang twmei khou Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv hei thay makna bammei nunc khou dinc tat khang twmei the. Poubauhmei Jisu Khrista khang ruina gaychamv dinc tatmei zaeng khou ruina swluai kanmei, rairiumei, ariu kanmei heikumhmei hei aniu guay kan thaylou nganvna ki aniu guay tat khang e. Matthew 28 tuang kathei 18, 19, 20 khou tei heikumna zauc ganv khou, tingpuk kandih khou naimei ngamv kaguay hei akhou nai the twna Jisu Khrista ruina sa e. Tat thu, Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei zanc khou ziap kasiamh nganvna ki duilumna heikumna dinc tat thu de. Ai ruina nangniw guay khou nge o, piu o ta saloumei tuang zathangc kaguay tei kaniw guay kan piu tu khang nangniw guay dinc tat thu de. Pingriu, nangniw ta ai tat cham tat tatlou bam e. Kandih zuk luai mak san ai tat chamlou bam puni di de, heikumna sa e. Asei, mei tuang gaychamv ta tei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina latryan swloumei ta tei ping tuang mak nganvna ki kaziap gaanv ruh kathei khatni Paul, Mark, Lazarus kaniw kan Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv khang ruina heikumna thei ping mana thei tei kan e. Tingsaengzaeng tuang ringhmei pi run tiilou the twna kradau takuan bam khou dungc patmeipu khou tei pi run tiilou tina kamei kandih ta ti hei ringh ngam gut kan the sa e. Poubauhmei Jisu Khrista ravchaptatmei ntunmei paan khou na aniu guay tuang gaychamv hei dinc tei ngam puni e ta salou ni e. Khat le khat ta zian kari khang nai, gaychamv dinc teimei khou aniu guay kakhatlou khang nai, aram khou kumhmei gaychamv dinc gang riu twna mpeyna rai riuna bammei nai. I think that is not so Christian. Mei tei Christianmei tuang taanv e ta ai alungning khou ninglou mak ge. Tabui swna Christianmei tuang taanv sw sa tu thu, gaymei lat sa ruina ngamlou khang, gaymei lu sw ruina ngamlou khang, khat ta abai adapmei hei Christian tuang taanv duan hamhmei kum salou ni e. Kailuangc khou ruina kathau patmei Christian swmei zaeng, Khrista ta laalou pi zaeng, Khrista tuang gaychamv dinc gang pi zaeng, kailuangmei nunc ruina abai adapmei hei tuang hei Khrista theilaymei tuang taanv hamh mak ge samei kum salou ni e. One village, one denomination is not so Christian. Kailuang khat khou ravchap khatna khang de naimei twmei hei Christian tuang taanv duan hamhmei samei kum salou ni e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina heikum sw de ta khat si salou mak ge. Kummei sa tiki Poubauhmei Jisu Khrista theilaymei thu khat le khat ta zian kari khang, khat le khat ta zian thaymei ruina padikna heikumna tat ni tuang e samei le kum salou ni e. Asei aniu guay ping khang mak ge, chumhmei khang dingthau khang aniu guay khat si ping bam khang mak ge. Lo, I am with you always. Zauclo, nang le twna ai kaganv kathuicna khou ta cham tat talou bam di de, ping riu twna sa e. Kum zaeng khou na chumhmei laa taw the sa e tei ping dat ri tho, Poubauhmei Jisu Khrista khang na dingthau tho. Mei kandih hei zing bammei ta ti hei Khrista tuang gaymei riuna tiganv tat ni khou aniu guay baanc sui chamna tiganv tat ni khou samei le kum salou ni the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw diu. Amen.